Berarti para Hano haki brief ko na ito mayroon ko lamso ko sini channel ko bahkan sentini hano hai paisho paisha 27 assembly competition ni di pramotha ni kaisa koton luk panda de o jaga wo sing te kaisa paisho paisha buagra bir bai tini aidai goregi rumnok noklamo biklai ya gulo kunjubon rumnok noklamo thangnai oton luk panda wo kaboni bisu dino o jaga nasing naijak di pramotha ni warrior shock bini khukti sing khnalayono je tini umsuk butung panda klai mani piaba gobang ma thengkreng bodolok tabugo tamungui usik koton luk butung klai maya tini pramotha pati ya kiba buka grani ti phangbai shakti diljak di pramotha tini gobang ma thayono di koton luk butung panda klai ka kuilang lamso ko sini belai hamai ti kurang ngomong. jenero ko jaga ko gobang ma nong ni mo assembly ni sino usik borok okhor mani ki nogo kaisa da okhor ta nogo khoro bisu ko okhor ta am bisa lukuro ko kesa Ini belai ke kurang ngomong. Yani ama bapa semua belai yang tahu nam kai ini yang siamo hai kai musik lagi jaga wa ini bubagrano nanya nih bab ini lugutum pandawa kaya nih nang ini musik yang wan sugia sinoro tinta bisi dongo noksrai arespara ruprai oh tinta nih bisi sih oma hai kai musik kai borok bangung hinggai ang ini wan sugi maya mana bubagrano musik kai hamjanai lukurok tongu hne ang wan sumaya agi was nok kawai onek no prosar kai jabu bubagrani komo ini belai kanya kawa habai kena hai matong wan suko lukurong no awon bagan kini oma hai kai tu tori borok phai tongo tebo famous ing phai si tongko ang musakai mane ini borok musakai phai ne hnai ang mato ang wan sugia ko bubagra le fur birkum rolen phai nai bubagra just phai bo time kai একটা 15 বড় এরকম ভাই অঙ্ক পাই গাবে বিশুনো নি কুঞ্জুবন খায়ো কি গ্রাউন্ড অফ বড় রক্সার চাকতো ননি অ্যাসেম্বলি আং আশা খায়ো দিনে ও তিনটা বিশুয়াস ওমা মুসকে বড় বাঙ্গু গায় দিনে ও জায়গাও কুঞ্জুবন স্কুল নিমাটো ও জায়গাও বড় চাকলা দিনে আং আশা খাই দিন সিলুছেন আং গে আনি মুগে আং সমীর দেবরমা আং গে কাইসা political Sotas Kolombo Bidansabha Kentroni Blok Committee member. Taku mikhani was singklai me khaban bisingo gobang ma o jaga tai bo buma bodol ya khaba buri bodol bo phaijak bo ni kutti bo sing ni thangjak oro tini bubagra phaini ni bagi na singjak birkung biklaina ni hinei boiragi kamini rimnok noklawo kabon bisinti bo sing o jaga ni je buri phaijak bo ni kutti bo singklane bagi sai toknai tini boro bo hai hatung khajani bisingo obo hai tini lam soknai bubagra no keba obor satai klayo gobang ma thingkreng bodolo thungnokhlawo okholaijak BJP IPFT CPIM Congress keba borok ni tabusuk jora koton luguputum panda klayako piamiani sarikni kaisa press mito 27 assembly competition ni ungui batai nai borom gonangjuk monihar deborma bo sabani tongo tini logi tongkhang ke se obohai koto lugu kuthum panda khlainai piaba koto logi borok logi sikri khangke bahai ke lugu kuthum panda khlainai gobon bising tino singor kubangma ani cameraman sai toknai kuruk kubang morok lukurok phai ground ungjak te cherai okra pura siklama ke tini okholaijak tini oboni bising tino sing orte khlaina ojaga je asujak dara song tini bubagrano lam sopna ni bagi piaba singobon sarani musungo kubangma thungkreng bodol haino hai sarani musungo kubangma thungkreng bodol tini kaisa krengsa thayo phano otol luku kuthum panda khlaimaya ko tamni bagi khlaimaya abo to srai ke 27 assembly constitution in chongmari batai nai borom gran suk moni har japor bani kino sing khnawi man ka kamani bisimo no chini na samora suk lajar ko bisa khana ni bagi chai toknai khana bagi chai toknai tini borok ojaka ha bubagrano lam sokmano rugi boba hai borok ni khotum khaja ba tong thokmani nana nongni je nasing tongmani nongni bubagrano nasinglai tongmani boba hai rok rok khatum khaja jagi ge
busuk jora norok thana oro simira tongnai na Sini sing tongah ni wan sulai. engka jaga konjubon rung nokla rokole thaya na Kaya ni wan sulai tak. buba gara nanyen bagi simin phanya ngai buskani song mariwo kwbangma thungkrung bodolok tongo jemon BJP CPIM Congress oborok tongo norok sabono kuplai khlainani musung buskani song mari roko Buka gerang kaya ni wan sulai tak jatuh na. kwbangma tongmule kwbangma tongo thungkrung bodol borong le boba hai tamni bagi sok kuplai khlainani musung Sini ni ko borong na sini raja na sini ni ta. Nanti ni chong lai. Sini buruk ti ko. nong mo parang ke engka aboni bisingtino Ni ko borong pas kan. aboni bisingtino sung tebo o jagani kwbangma borok truk truk aitongko lama posinggo bo sung thangnai lama bukhago bo sung thanggei sung phunungan chaitokna oro kwbangma borok lama chagya ma chagya obo hai khaiyei borok haijak ti bubak rano lamsakani bagi aboni bisingtino sung norokno soyawi mangkli punugni bagi tara sidang mangkli punugui tongdor nugui mankana tinini o bega maske de ringo bubagrano tam bahake lamsulai tongka tongko sungnukurok tei o jagani burisuk bura serai khnai obo hakino lamsulai tongmani mangkli nor nosung tara sidang punugui tongbo obo hakino lama sagian cameraman sai toknai truk truk yang lama bokhago kisap punmani bagi nor nugui mankana camera bang from the cari aboni bisingtino haino hai sungtesa manjuki uta tamningke nio dago borok no lama sak ya nubi tongmani lama sak yang di tongka tabukno keba kunjubon rungno khla jagane sakko saimaya और नखला जागा सामा साइबिया केबा ओ जागा बुबाग्रा फाइमानि जागाव एबा बिरकुं बिख्लाइमानि थायोनो लामा सागिया ग्राउन्ड सागियाव बाहाय फिल्टर फिल्टरि दुखुक जागा बिसोरो सेवा जागाव गोबांमा बरफ थायो बरनि कुक्ति जों इसा खोलालायनो बाहाय खाथुम खाजारि बिसोंति किनि बुबाग्रानो रानितो आदु दुर्गानि केमेरानि आं bahkan nanti bawa truk-truk hai bani kalau dugi mana truk-truk hai no tongko tabu sujera mukhanja ketia ba kami am sai nog rogo borok na tongko abo to sai malia pia ba sung jenuk bani ke joto no phaibe kena hini sung kha khawo norok no sung abu dara chita pangkli punugi no tongko pia ba nog rogo borok na tongko na krikha wa tok sirok no mai kham ri ja ba mai sar ja tongko abula sai malia khader ta to pia ba sung jenuk bani tini kunjubon ring nokla bo obo hai keno kuplung te o jagawo boiragi kami amsaini ringnokhlaw bo bubagrano lamsoknai ba lamsoknai bo bo hakino kuplung borok unjaku 27 assembly competition ni pramotha party ekbawa sengrago gabani bisingtino sino jagawo buri bodolo khaja tongo bini kutti boseng kisa khalaina borong kutti bo bahai tong jangoro je tini orobo tongko toki bisingo bubagrano lamsoknai ni phai tong bo bahai khatu khador mata Gano ni kami ba nok rogole borok tonga gato ko sungjen nek bari to kubang man nok ko borok sapor batri kena ai ken jugo ani nok ka joto gre mana para joto nok kire nyo joto phaibe eta dia tonga kire nyo ka tu sai ba khana ko di sana de phai ke phaibe ke jaga mo ne to nok ni kami am sai ro borok ro kri khata ma ki phai am sike kire na sa nok ka kire aya joto nok phaibe asing bukuk jugni kugo sing khanawi man khat nogo tini khoroksapon kirike ba kami am sayo khoroksapon kirike tini kuba grano nogi hinani bagi tini jotono japiri sejak ini sing khanawi man kan ka aboni bisingtino singnorokno je bubagra phayasak singnorno obo haikeno soyawi darak sidak mangkli singnorokno punugui tongnai sing tini sapung miabo haino hai sing ground no okholai norokno sing kipri korang
team okolai sinor punugui tongo obo haikeno tini bo sung je puidani simi paithak jora tini sung 27 assembly de 24 assembly ataba 26 assembly obo haikeno bubagrani yapri hangri bok sanai hini khnamani abo sung norokno punukna ni bagai sini korang team ready injak norok sini mangpili no darak sitak mangpili nai tongna bagi ready ngi tongdi soyawi nai tongdi tripli khra kata lagi nih